Poďme. Poďme. Už sme mali vyraziť. Takže i vy. Zlaté hlavy. To mieli byť tam nahoře. Presne. A prečo tam nie sme? Ja som ešte mohla spať. Mohla, že? Natáčam, ale nič nevidno. Nemáš svetlo? Je brzo. Ani ty nemáš svetlo? Nemám. Ideme a potom tu niekde. Čo už tam? Vykládam. Vykládam sama pre seba. Výhľady. Ja taká nelezeť. Akože no. Toto tu. Tak ja ešte nechcem na feráty. Ja čo nechcem na feráty. But leave me behind. Not prepared to play. In a game that makes me cry. Feels like a lost. Oh, even when I try. Complicated way you show your love me isn't right. Yep. So leave tonight. Jo. No, jenom musíme vidět do něho po kouskách.
To je začátek teprve. Začátek. No. Oh. Hele, no. Tam. Jdeme. Skácka. Výborně to děláš. Kde naučíme, jak ty půjdeš? Jo, jo. To musím ale vědět. To se mi asi zjde.